King Diyos at Verbo. At King Verbo, ni katawa na yang tao. Uling iti Diyos. Ni katawa na yang tao. Baniya ing maging idolo. King madilo at kirabuaran. Ban kaya kayo yung apusin. Namit mong kababaran. Muna anak na ng Diyos. Lalambong kaya kayo. Kalang at kapayunan. Dakal at salamat. King alang katugot yung samagotura. King alang katugot yung pamanaliksik. Karing kabyasnan amenibatan inggan mo. Makaniyan lang sanang mitanang karimbalang kaya kayong puso. Makanyan lang sanang medukit karimbalang kaya kayong kaisipan. Ban anak nga ng Diyos at ako mayaring maliliking dalam. Huwaman at mipagkalubiyo ing kabyasnan at kaya kayong malyaring ito kiyan. Ban malyaring lumawak lahat din balang kabyasnan ang makayatyo o tawong magaras. Huwaman ing Diyos at ni katawan niyan tao ban pagit na ing kayang kababan. Heng na naman sakit na ning katawan ang mayayakit king Diyos pamiyawad na pa at makanya na pang pasalamatan. Anak ang mag-aaral. Sumangit na rin siya kayong kasakitan at sakit adaramdaman. Hagkatanda kayo king Diyos na may kitipang pasalamatan. Karin matiyakit iya imbalang tetagan. Makanyan na iyeng asuri ing kadyasnan amiyatang. Huwag nga naaning sanong ebanghelyo at kaya kayong alam katugot lubasan. Nung Yesus na ni katawan niyang tao at pandiyawan na ko pang kapatawaran. Uling nga na at mayaring eyubalo ing kaya kayong gagawan. Dapat kayong pag-obrahan ng Diyos. Huwaman at makanyan na kayong mangyaring libangan. King Diyos at main kayo. Makanyan na yung patawaran. Huwaman kalguran din niyo imbarang pamangailangan. Uling ing lema at doktrina na ning espretismo. Kaya kayo yung tutuyan. Heng na namang bagay apakaulangan amilyari. Na malyaring agaway pa o tao. Dapat kaluguran makanyaniyas sanang luguran talong may ing kasalangyo. Huwaman at diniyaya ing kaili yung lupaban patampaling niya. At ipagkalubiyas sana ing wala niyo at karin mayakit iya. Nung nukarin angga hingkit padan. King kaya kayong material apamanggalo. Dimbarang kaya kayong kapatad, pakanan at painuman yodin.
Uling hindi malyaring maranok at malyaring kumaulap. Na nga ng Jesus nagsalita, maupo at pahinga. Nung makanyan kaluguran netong alugod ay malyaring ipagkalubiyo. Dapat munta mo kindakin aning espiritu. Uling insensyang kaya kayong pag-aralan at deti at iyo. Kaya lugod yung Diyos at iti niya inumaylari ipagkalubi. Kaluguran amagaran. Kaya na namang bagay amalyaring ay ito na malyaring ipagkalub kaya kayo. Humarap ko ingat ka kayong Diyos at pasalamat kayo. Ngalaning ka na. Luguran na yung Diyos. Nung makanay, nung yung kaluguran, yung madilog yung panatawa. Mirasya, yung yaldawanan, yung kiyakang kapasalamatan o balayan at ipahan. Salamat king katibabatan, amiyakit. Salamat king katatagan, amiyakit. Sumulong at sumulong ka, bandala pa ka rin. King mapay, gawan mong mayumo. Huling enakamangmang. King kabyasnan, makayap yun king mabilog a puso. Midagedakayan kayo king pinansin. Isalo-salo kayo king tinapin alang labadura. King tinapin ay di maging dala niya. King ban magit miras ka. King kayarian ban. Mibabat ayas tayong barang netong at netong. Na malyarit anang manatiling buwaran niya ing netong amagaral. Nakimbanda kang ingalo at oras. King libro na limbiye. Akiyang gilawad. Datang ingaldo at tinayang bagay ayalakuan at ipamana na king kabilugan. Hoyan dati ilang karagdagan karing minuna na malyaring mitanamla sa aking puso. Maigit at magsiyasat kayo karimbalang kabyasunan amiyatiyo. Mag-aral at mag-aral. Ibabat at ibabat akin. Isad sa diye, inkuros at kusana niyo ang gana king kalbar. King malkong bendisyon, kaya kayo malakuan niya. King malkong lugod at malakilya karimbalang metong at metong kaya kayo. Ikakalugod kayo. King metong at metong nung makanan na kong liguran ng Diyos. Ako, kaya kayo may pangako na kayang tabi kinaldo at bin, yako at iyako pangako na ng Diyos, Espiritu Santo, lilis yako, sinis.